السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, нилъ гьарида тӀариялъе гӀела нужеги рагӀунги батила. Цо кӀиго къоялъ цебе ракӀарун рукӀана муфтияталъул цересел гӀалимзабин абурал чагӀи, гьезул конференцияги букӀана. Гьез гьениб почти 3 сагӀаталъ бицунеб букӀана нилъер кӀудиясул хӀакъалъулъ. Гьесдасан бицунеб бугеб тӀураб бугьтанги, гьесдасан бицунеб бугеб, гьез бицунеб бугеб гьеб жасуслъиги, Къуръаналда Аллагьас абун бугеб аят бугеб: «لا تجسسوا», нужеца цоцазул гӀайибалги ралагьун, нужеца жасуслъи, чиязул гӀунгутӀаби хъищугин Аллагьас абун бугеб, гьесинги гьеб кӀиго-лъабго сагӀаталъ ракӀарун гьез гьеб хъищун бугеб, нилъ гьанир ракӀарун руго ниж гьеб жоялда разиял гьечӀолъи баян гьабизе. Гьесинги тӀоцебесеб рагӀи кьезе буго, Юсупие кьезе буго, Жамилас Юсупие кьезе буго рагӀи. Дун нужеда дин малъизеги батӀияб жо малъизе вачӀав чи гуро, дидаса мунагьасе цӀикӀкӀарав чи гьаниб дагьав ватила, гьебмехалъ бищун гьеб нужедаги гьарулеб буго, дица мунагьаздаса нуж тӀаса лъугьинилан. Дунги нужеда тӀаса лъугьарал. Гьанже гъоз гъоб гьабун буго, провокационный къагӀидаялъ абун рагӀабиха. Нижер дир хъизамат абун, дид абун буго, гьебмехалъ, кӀудияс абун буго, бугеб гьечӀеб, гьебмехалъ гьадаб цо исковерканный гъоб жида гьабизги гьабун, гьедин жал биччан тӀасан. Гьеб щиб гьабураб? Гьанже гъозда лъала, нилъеца гъодинаб жо, нилъ гъаранищ гӀеру, нилъеца гъодин жо хӀехьолалъ. Щиб гъозе къурен бугеб? Нилъер кӀалдасан, ккорадасан щиб бугониги цо провокационный хӀал жо бачӀунеб бугеб. Щиб бугониги провокация. Щай, гьанже гъоз абулеб буго, валлагь, ниж руго цо лъикӀал чагӀи. Ниж руго цо круглый столги гьабун, гьебмехалъ мирный къагӀидаялъ жо бицунеб чагӀи рукӀана ниж, гьебмехалъ аятал рекьун гьалдул, гьал ихьун нилъер тӀад кӀанцӀулеб буго, гьебмехалъ ниж рухулеб буго, ниж лъабулеб буго, ниж чӀвалеб буго, гьагъадин, гьагъаб жо абизе нилъедаса, нилъер кӀалдасан жив бахъи къваригӀун буго. КӀудиясул умумул бугила имам Шамил заманалъ гъоркь росулъ гочун вукӀанила. Гьебмехалъ имам Шамилги нилъер лъала, гьалаб мажгиталъ букӀана нилъер второй этаж, гъоб бакӀалъуба, гьаб бакӀалъ букӀана имам Шамил цӀалулев, кӀудияс нижеца бицунеб имам Шамил ван цӀалулев вукӀараб, гьебмехалъ розухъ тӀехалъул кин вукӀараб, гьеб кӀудияс нилъее бицунаан. Гьесул нуцалхун нилъер цо дагьаб гьеб жо лъалев чи, гьесул гӀумуханазул гьеб тухум, гъоркь росулъ гочун букӀарабищ цалхан гьеб жо цо играгӀи абдусги абун бокьина ханца. Гьанчи вачӀун вуго нилъее тӀаде гьаб, нилъее къваригӀун гьечӀеб хабарги, нилъее балагьун гьечӀеб ишги. Жакъа дун гьитӀинав чи 13 соналдаса нахъе, гъоркьулъ ЯхӀя вукӀана, ГӀабдус МухӀаммад вукӀана, Абубакар МухӀаммад вукӀана, гӀемерал чӀахӀиял гӀухьбу цадахъ гӀарчӀун дун. Дибалда гьоркьоб гьаниги нухалъ, гьеб хабар букӀуна, рогьалги бицуна хабар, цадахъ хъадин бицуна хабар, дибалда цониги нухалъ, гьал нилъер кӀудиясул чагӀи гьанир рукӀана, гъоркьулъ рукӀун рукӀана, нахъа рукӀана, цониги бицун бакӀ букӀин. Дибалда ун арал чагӀи дир инсул вац. Эбелалъулги гьенив, эбелги къуйинго, эбелалъул эменги гьенив къун вуго, гьанив тӀалкӀаги вугӀилан гъоркь къалъе тухумча. Гьез бицун гьеб кинабго жо рас течӀо лахӀчӀераб гьереси. Бугеб батани цониги чи вахъин мун цевегун, вала гьав чияс абун гьаб жо. Гьадин букӀинан бихьилаха. Ургъун гьез бицун гьерсал буго гьеб, гьаб нилъер халкъ цоцазда байзеги щиб къваригӀун бугеб лъаларо, гьеб малъун. Институтги лъалана, неррон къойцӀи лъалкӀун хвандин эмен. Осги бицуна щибго, амма гьев, нилъер кӀудиясул тухум гьенибги ун букӀанин, гьадинги кканин абураб жо щибниги дида рагӀичӀо. Дунги гӀезан, гьелда хадув цо чи вуго гьев къватӀив хварадха. Гьеб жо гьереси буго, цо гаран хочӀо, нилъеда гъибат буго, бугьтан буго, мацӀ буго, гьереси. Цохъун кӀудиясул эмен милициялъ хӀалтӀухъан абу жо. КӀудиясул эмен кӀудасдеру, дун гьитӀинаб хатӀаб ан дова ачайда запру лъунгина. Я, тогда вукӀан ван абула, гьеб гьараде анацинги гъов, рогъунги щун админкьи чӀумацӀбайш гъусул къалуна хватӀун гъавас. Гьелдаса хадур дун гьитӀинчӀо вун абун, гъов ачайда запру хӀалтӀулевги. Гьелда хадур дил гьалда ман талаб искалта, искалчилъун. Дида хадув лугу бетарай, дикин юнурда гӀалахъа тӀораллъун чи гьукъ. Гьесул эмен вукӀа Додай, мунагьал чурад, Удова ГӀиса Гатанин амутезулда гьадабадан кагъун мунагьал хьихьун. Дунги вукӀудис ва цӀадушитги ун, Додай МухӀаммадги ун, авни хӀамуги рачура хьвади. Гьедин чагӀи руго цел. Гьел бицун гьеб кинабго чӀанда буго гьеб хабал дурасда ун, гьаниб бугун, гьаниб нилъер халкъ цоцазда байзе, нилъедаса ракӀ батӀалъизе, гьедин гьесда ичӀо нилъер бугеб. Нахъеги гьел абула гӀола, нилъер кӀудияс дучайила, имам Шамил данде рагъи букӀана. АхӀ, чӀера гьереси буго, гьелъул бицун чи гукъунаран, нилъер чӀвас кӀудияс, нилъер гьалабалда. Шамил имамги, Вали МухӀаммад имамги, нилъер ШагьгӀаббасги. Цадахъ цӀалун рукӀайилан гьаниб. Нилъер гьаниб цеве кис-кисин рачӀун гӀемерал мутагӀилал рукӀунанил гьаниб. Гьеб мехалъ гьалабалда бакъал-бакъал рахъун, къватӀир рахъунай гъол, кӀидего бетӀерхъалъе, лугъу тӀаде рахун, гьарар хьвадулел лъун, гьарар куназ банан батӀараб дигран, усариги риччан рукӀунай гъол гьаниб цӀалдели. Гьев ШагьгӀаббас гьесда цадахъ ахиралъ вагъин букӀунго. Гьесул чан гьев вац чӀван вуго. Цоги нилъехъа ГӀабидатин аб гӀадан инго, ЧӀикӀасис тоя щикӀар анлъи вас вукӀун лъу, лъабго вахӀ чӀван вуго. Гьеб махлукъ бекун вуго лъу, лъабгояв гъуниб гӀаги чӀван вуго. Гьеб заман дурдазаби, гьев заман гъов имам Гъазали чӀвараб мехалъ, гъов цо генусес вихьизавун, хавусул жаназа, гъов вачун Таргъуядегун, гъов цинги къокъода ва хъвайдаван, ягъадинан вукъун гъов. Агъадаман цинги ШагьгӀаббас, ади докьудас гьакьудег борцун, гьакьудас гьакьудег борцун вачӀун гъов гьанив. Гьез бицун цинги, дов имам Шамилдас тӀургун унила, чамалиго солдатал вагъунгила, асадеридас цо хъатарахъ бицун, илдер гӀолохъаби ун гьерсда вуго. Ва щай бицунеб дир инсуца, гъос абулан, нилъер гӀолохъаби ун вугел гъоре, сардилъ вахъун вугел гъоваса, гъорас инта тупхӀаси ккун вуго, сардилъ рахчун, къаде рахчун, сардилъ рачӀун. Къаде рахчун, сардилъ рачӀун. Гьедин жаназа гьура гъолагъа, усулияб тавул вакӀа. Гьединав вукӀун дузаби нилъер хӀалтӀи. Гьеб мехалъ гьез бицунебщинаб гьечӀолъ гьерсаб, цо гараб рахун гьерсаб. Нилъер къваригӀун гьечӀо гьез гьерсаб бицун, цоцазги рагъизеги, дагӀбадизеги, гьезул щиб мурад, щиб хъвадирул мурад, лъайзул ккелан вачӀун чи гьоркьоб цо цӀакъав лидерал гьезул гьеб бицунеб, щиб гъуси къваригӀун бугеб. Гьеб мехалъ гьерсаб бицунеб. Гьев ГӀабдул-Афанди дунги, Аллагь варга, гъосул ижаза кьурс нахъе, дилъ гьечӀо, гьев перисда, гьанив гочин лъазавунаса кӀуди, амма кӀудияс чӀвах кӀудис къодасдев. Гьезда санахъ ичӀ анцӀу гьанищ дахъу кашаб кӀиев. Гьелъул цо истмичка лъази гьечӀо. Гьединан гъучи вугев вацӀцӀадав. Гьес гьелъулеб щай бицунеб, нилъер гӀадамал вахъун, къвана вахъун, гӀадамал кӀалъан гурев. Гьелеб ушуталда гьелеб гӀилмуги тӀалаб гьабун, гьаб хадуб хъачӀого. Рахъа кӀудиясдаги, кӀудиясда гъов ватейин авар вахъа кӀудиясдаги лъагӀар гӀешӀ щив чи? Гьаб, гьел чагӀи руго, мацӀги гьабулеб, гъибатги гьабулеб, бугьтанги гьабулеб, гьеб бецӀ битӀун чагӀи. Аллагьас гьелиги нилъеги иманги кьеги, сабрги кьеги. Дун 46 сон цӀализе щвараб мехалъ, гьев кӀудияв вукӀана, хӀукму къватӀнарищ данде битӀун, Махачкала цӀалулев, гьесул цӀалулевги, дун гьанив цӀалулев дунги. Дун гьесулъ ГӀабдурашид вукӀана аскӀов, дунги нижеда аскӀов, дун гьесулъ уна ваккизе. Гьев кӀудияв 47-абилеб соналъ гьев кӀудияс дун армагъалъ гьадин къотӀун гьаб бакӀалгун, гьадин бакӀалгун, кӀудияв гьагъ жанив вукӀуна. Гьагъ бакӀас къватӀив вахъун гӀилмуги гьабулев, динги гьабулев, жиндир цӀалулев, отлично институт лъугӀана гьес, гӀилмуги лъугӀана гьес. Гьединав чи вукӀана нилъер кӀудияв. Гьанже цоги абисул тухумалъул хӀакъалъулъ, мунагь чурав ГӀумрухан дирсго гӀемерав ккана гӀиядда цадахъ, асе сардалги ран вукӀан дун ва ГӀумрухан гӀезегӀан таваккалав, гӀезегӀан гӀадамасул мацӀцӀулъин лъалев, гӀезегӀан лъикӀ гӀадан вукӀана, гьесул вукӀан Будайин бетӀер, Будайин абурав чи, Будайчин абурав чи нилъер чи гуро, дида лъала Будайчин абурав чи цӀар лъурав чи вуго гьаб сагӀаталъги АхӀмадханил дурц вугев, ва Россиялъ вуго, за границей вуго гьев чи. Гьев чи, гьев вуго, гьезул чагӀазул чагӀи руго гьанчи вачӀун гьагъав Будайчи дунин абун гъоз гьерсалги рицун, гьанибхун гьечӀизабун буго гьеб хӀалтӀи. Гьев Будай, гьазул чагӀазул дир эбелалъул цереса бищун хириял гӀагарчагӀи рукӀана гьел чагӀи, гьел кӀудиясул эбелги гьелги. ГӀемерав кӀудиясул эбелалъухъе, гъо дир эбел ккун дова гъосул битӀун дун гӀемерав гьеб мехалъ. Гьедин чагӀи руго гьезул будаязул гӀадамаз чи чӀванин абураб жо, муналчу эбел 1902 сон цӀуюдел эбел, гьеб хабар букӀинчӀо. Гьанже щиб абила, гъоз бицунеб хабар, гьединаб хабар буго гьеб, гъоб гьадинго жо чӀандаб буго гьеб бицунеб, жизул гӀумрухъан чагӀаз будай чагӀи щиб бичӀчӀачӀо, гьеб будай чиялъул чагӀи гьел руго, гьал гьаб бакӀ гьел чагӀи дазул цӀар лъурал чагӀи руго гьаб сагӀат руго гьедин, дунги гъоркьарани ва гӀемер вукӀарчул тохтур гьабулев. Гьанже жакъа баккараб хабар гуроха. Цебеккуласа нахъе тергелев вугев, цинги къватӀибе ваккулаго, гъол аскӀорал чагӀазалъан нилъеда лъайчӀого гьарунаб къаргъа цебеккуласа нахъ руго гьаб бакӀалда. Гьанже ахиралда гьаб цо ролик бахъана лъабго сагӀаталъ, гӀалимзаби ракӀарунин абун, цо букӀунебги, букӀунаребги, рекъарабги, рекъечӀебги жо гьагъаб бакӀалда бан цӀакъ чор, цинги гӀадамазда гьоркьоб букӀунареб, гӀалимзабазда гьоркьоб тем более букӀунареб жинца. Гьанже раккана дуре Шамил имамасул заманалде. Раккана цинги гъозул умумул шакдаризе. Гъоб жо лъие, лъие бицун жо гъоб жоха. Гьаб жо буго, нилъ гьадинаб лъаларел цинги, аслу-маслу лъаларел цинги батӀа-батӀа бакӀалда гъоб жо изучить гьабил чагӀазул гъозул шаклъи ккезе букӀунин, гьадин бахъилин гьабилеб. Гьанже нилъ кинал хвезе жер чагӀи руго. Гьал гӀалимзабиги, гьезда нахъа чагӀиги, гъол нилъее хвалил бицун букӀун гъолха. Ну, гъозда хвезе ракӀалде ккола гьаб жо бицун чагӀазда. Щибун бетӀергьанас метер жаваб кьелевали, гъозда лъалеб батилаха. Гьанже гьаниб бицана Ильясул хъизамалъулги, гьезул агьлу-наслуялъулгиха. Дидаги гьагъадин гурони, гьалдаса тӀад-батӀа цӀикӀкӀараб жо лъаларо. Но лъазе кколеб буго нилъедаха. Суннатаб бугин абула, анкьго щвезегӀан нилъер умумузул хъул лъазе букӀин. Ну, нилъеца гьаниб, нилъер росдаца гъоб гӀажаибго цо биччараб хантун бугоха, лъазе кколароха. Бицен гьав гӀадукъица абураб жо, гьав Будаевичил, дунги балагьана гьеб жоялъул. Гьелъул кколни балагьана. Гьанже гьав Будаевичил абураб чагӀи, гьав гьанис гуролха. Гьав дир руккангулха. Гъоза къваригӀун, гъозе къваригӀун букӀана варсанха, Будайин абураб жо, Будайчин абураб жоялде лъун бурхьинабизе къваригӀун букӀана. Щайгурелъул гъоб жо доказать гьабулев я гьадин гуро гьеб букӀарин абун чи ваккилан вукӀун. Цо кӀиабилеб. Гьанже гьагъадинаб вахӀшияб жо ин абулеб буго гъозул, нужедаги лъазе букӀинеха. Гъоз бухьинабулеб буго, доб заманалъ гьагъадин вахӀшиго чи чӀварав чи, гъосул генал илаха гьанже лъизегӀан рукӀине бегьулел гъодинаб, цинги гӀадамасе зарар гьабизе бегьулел цин гъодинаб гъозул генал рукӀине бегьулел гъол чагӀазул ам бичӀчӀизе буго чӀачӀараб. Гьаб жоялъул хӀисаб гьабе, гъоз тӀадбосулеб бугеб, гъоз гӀунтӀизабулеб бугеб жоялда гъочес тӀадеха. Бугьтан буго, да, бихьулебха. Ну, нилъедаги бичӀчӀизе ккелаха, гьединищ бугеб, додинищ бугеб, гьаб, нилъеда гурони бичӀчӀи. Дида гьаб дуниялалда жакъа гьаб жо бахъаралъ нахъе, дида дандчӀваращин чияс гьеб жо бицен ккезе гьабун, гьелда разияв чи дида цониги дандчӀвачӀо, дида хвеца. Цоги, цогиги. Гьанже шакдар ккезе буго, вообще сунго гъусе кьура ижазаялъул, гъусе кьура жоги, гьанже нужедаги бихьун батила гьебха. Но гьеб жо гӀалимзабаз данде бала, гьединищ букӀар, додинищ букӀаралха. Нилъеда лъалеб бакӀалсан гьелда шаклъи сундулъниги гьечӀо, я букӀине ресги букӀинчӀо. Нилъеда лъала гьанир рукӀарал дир гӀелалъулги, дир гӀеласе кӀудияздаги, цӀакъго лъала гьезул агьлу-тухумги, цинги гьезул эбел-эменги, цинги щал чагӀи гьел рукӀарал, щиб пишаялъул, щиб тӀабигӀаталъул гӀадамал гьел рукӀаралха. Лъица гьеб жо бокьарав чияс баян гьабила, но гъол чагӀазе гьагъаб информация кисан бачӀарабали, гьагъабги нилъеца лъала. Нужеда бихьанищ гьаб жо башаралда щванахъе, ахиралде щвезе лъабго сагӀаталъ гьав вакӀарун вукӀана корреспондентал. РугинчӀищ? Корреспондентал рукӀана суалал кьезе ракӀарун. ГӀалимзаби рукӀана гъолъие жаваб кьезе ракӀарун. Гьагъаб тӀоцебесев, гьагъаб башарав чиясдаса бахъан, ахиралде щвезегӀан цониги чияс, я гьав корреспондентаца, цо случайноцин ГӀабдужалил афандийин абураб гьечӀо. Гьаб шалъ магӀна щиб? Гъол чагӀи хӀадурлъун руго, церего, гьагъаде гурони нужеца абугейин абизе лъазе мукӀурха. Щай? Цо сансикӀ гьаризе рукӀине, цо малъи гьаричӀо рукӀине гьаризин абун, гӀадамазеги гъодин ккелевин абун. ГӀабдужалил Каранайскийин абулеб жо, дида гьагъ бакӀалда гурони гьезда цебе кинниги рагӀун букӀинчӀо абула. Гьаб жо жидеца ургъун лъуна гьаб цӀар, гъоб жо, афандийин абур жо абичӀо букӀин, устарин абур жо абичӀо букӀин, гъун цинги шайихин абур жо абичӀо букӀин. Гьаб росулъасан къватӀиб бачӀинчӀо муфтий какарабги, муфтият какарабги, гьеб мехалъ цониги рагӀи. Гьанчи абулеб рикьалаби гьарулигин абун, нилъищха рикьалаби гьарулигин? Ниж жидер ругмелъала, нижес абулеб жо букӀана, гури, гьаниб жаниб я муфтий, я муфтият какулар, гьеб жо бицунар. Аллагь вуго свидетель, гьеб тӀад чӀунги рукӀана, гьениб жаниб гьеб бицунги букӀинчӀо. Дица бицина дир бералде бихьараб. Дун кӀудияс аскӀов цӀалулев вугеб заманаялъ дида бихьараб дица нужеда бицина. Гьеб бицинегӀан цебе гьав ГӀумруханил хӀакъалъулъ. Аллагь жинда мунагьал чурав цо кӀиго рагӀи абила. Гьев ГӀумруханил хӀакъалъулъ бицунеб букӀарал чагӀазе гьев щивали лъазе бокьанани, гьев вуго вилълъанхъун хӀежалдеги ун ва Мадинаялдаги чӀун, кӀиго лъагӀалица Мадинаялдаги чӀун, лъабабилеб лъагӀалиялъ Мадинаялда хвезеги хварав, БакъигӀ хабалалъ рукъа. Гьев чи вуго ГӀумрухан. Бицха гьев чиясул гьималъ. Щиб жо бицунеб гьесул? Вилълъанхъун хӀежалдеги ун, гьенив Аллагьасе гӀибадат гьабизе Мадинаялдаги чӀун, гьенивеги хун, гьенив БакъигӀ хабалалъ рукъарав чи вуго. Дида ккола гьелдалъун, вообще кьугьес тескемалъул хабар. Цебе. Мисалалъе босанани, Аллагьасдехун бугеб рокьи, Аллагьасдехун гьабулеб гӀибадат. МахӀалли цӀалулеб заманалъ Китабу салат абун букӀана, какалъ бицунеб салат. Гьале нилъ киналго цӀалулел рукӀанаха. Ниж балагьун аха кӀудиясухъа. Гьадаб акуда хъван бугеб къагӀидаха. Ккорал кин лъелеб, хӀатӀал кин лъелеб, рукугӀ кин гьабилеб, сужуд кин гьабилеб. Ищун камилаб къагӀида хъвараб тӀехьухъо, ищун камилаб къагӀида. Гьадаб кӀудияс как балеб мех, гьадаб тӀохьода хъван бугеб щинаб жоха, гьаб как балеб къагӀида лъабула. Нижеца хал гьабулеб аскӀор ругеб мех, хал гьабичӀо рес гьечӀолъи. Аллагьасдехун бугеб рокьиялъул цойгиги бицанани, нилъеда лъала, нилъер кӀудиясул телевизор бугинчӀоха. Цо заман ЧӀикӀас кӀудияв вачӀунев вачӀун, къадасалла сирругьу, лъуна гъосие телевизор, лъуна, гьа, гӀараб каналазухъ гӀенеккизе вукӀина. Гьанже гьаб телевизоралда гъоркь рукӀана подставка, телевизор лъолеха. Цо нухъ тӀаде армех, гьаб квартӀаги босун, бух-бух мама гьаб подставка кӀудияс. Гьанже интерес ккеларищха, щиб дида гьаб бухабин абун. Гьанже дихъар меха. Гьединго ва цо гьитӀин узор гӀадин жо букӀун буго баха, цо углазда, ункъаб угла цо гьитӀинаб узор гӀадин жо букӀун буго. Гьагъаб жоялъа жив Аллагьасдаса машгъул гьавичӀого вукӀине, квартӀаги босун, квартӀаялъ бухун буго гьагъаб узор. КӀиабилеб мисал бачине бокьанани, усул рокъоб букӀана гьитӀин гьадинаб картина, цо чвахху ине лъар букӀана, гурищ, чвахху ине лъар букӀана ваха. Ва кӀудиясе хъизаналъ бокьараб букӀун буго картина. Гьанже гьаса, кӀудияса, гьаб картина нахъеги босичӀого, босун изолент кьун, изоленталъ гьаб картина тӀад хъван Аллагьин абун. Щибизе? Гьаб картина жинде берад бихьараб мехалъ, гьаб лъар ракӀалда бачӀинчӀо букӀин жинда, Аллагь ракӀалда бачӀин букӀин. Аллагьин хъван букӀана гьаб картинае тӀад. Цо нухъ как балеб мех, мисалалъе, ЧӀикӀас кӀудиясул, къуддиса сирругьу, усулги букӀараб рокьиялъул цо мисал бачина. Цо как балев ругеб мех, гьасида ругеб заманалъа, гъос как балев гъосул гьабал тӀадуана, хъахӀаб, цо хӀатӀагӀансеб рас. Как балев ругеб заманалъа дица гъоб, дицагоха, рас босизеги босун, къватӀиб рехана. Гьанже как бан лъугӀун салам кьураб мех, гъос абун дида, мурадила, дуца жинда гьаниб тӀад щиб босана. Дица абун гьаниб тӀад хъахӀаб рас букӀана хадуб, дица босун багӀнихъана вайна. Гьаниб босун вачӀина вайна гъос. Балагьизеги балагьун, гъоб рас гьаниб босун вачӀина гъос. Итлъан къватӀиве босана гъоб рас нахъе. Кисен тун гъосул. Гъос абуна гьаб бугила, кӀудияс жиндие кьун букӀараб сагула, цо хъахӀаб расги бугеб сагула букӀунаранищ? Гъода тӀаса жин тӀад бахараб рас бугила. Гьагъаб рас дица къватӀиб рехун араб, нахъе босизеги витӀун, киселе тун гъос. Гьеб жо гӀеларищ нилъее цо мисал, гьав нилъер кӀудиясе, жиндир кӀудияв вокьиялъе. Чан сон бараб кӀудияс жиндир хъизамалда аскӀов? 10 хадуб соналъ жиндирго хъизамалдаса бахчана гури, жиндие шайихлъи кьун букӀин. Кида лъалаан, нилъер аскӀов вукӀана цо чияс кида лъалаан? Жиндир хъизамалда лъачӀого. Цоги зугьдалъул бицанани, диналъул вацал, нилъеца кинацаго хьитал ретӀуна, ретӀунарищха? БахӀаял ругониги, учузал ругониги ретӀун хахьи. Абихъана жуда гьоркьов цониги чи, жегиги кӀудияв калуш ретӀун гурони, хьит ретӀун хьал чи жо гьоркьов вуги? Цониги вуги? ЦохӀониги гьечӀо. РетӀинчӀо. Калуш гурев хьит ретӀинчӀо. Халалъул батиларо цоги мисал бачина. Базаралдаса куртка босиялъул хӀакъалъулъ. Нилъеда бичӀчӀизеха, кинав чи вугев. Куртка балагьулев, балагьулев, балагьулев босулев вукӀуна кӀудияв. Цо чиясухъ батула кутакалда цо гьезего гьечӀеб, кутакаб учузаб хӀалтӀулеб куртка. Гьав куртка бичулев чияс абула гьасда, гьаб куртка бикъараб куртка бугила. Гьалъ бугила жинца гьаб учузул кьолебха. Гьеле гьеб балагьулевха жив вукӀарай абун гьагъаб курткаги босун, букъизеги букъун, гьагъаб куртка тӀад ретӀун вучев жегиги кӀудияв. Гьеб жо, гьеб лъица хъе гьавулеб? Нилъеда киб кӀолеб жо гьабизе? КъватӀив вахъунеб бакӀалдаги, вокьарав чияс аскӀов ккананиги, букъараб гьагъаб курткаги ретӀун вугев чи вацал кӀудияв. Ва босизе рес гьечӀев гуро. ГъодагӀанги дунявияб жоялда жиндир пикру гьечӀо, рокьи гьечӀо. ЦохӀо Аллагьасде гурони. Гьанже кӀудияс даим абулеб рагӀи буго, цо рохиниги бугилаха, цо рохиниги бугилаха, отчет хадуб бугин абун. Отчет хадуб чи цебе бугеб жигин абунха. Отчет цебе бугин абун. Гьагъа ракӀарун рукӀарал гӀалимзаби, дица рагӀи абун къабул гьабулел чагӀи гурелъул, гьагъав чиясда бегьулъун батила рокъор щванахъа цо нужго хутӀа бакӀалъураб. Ургъун те цо предложение, цо гӀаги предложение ургъун те, гьаб жо кколеб бугеб, уже кӀиго лъагӀел буго гьаб жо кколеб бугеб нахъа. КӀудияс абураб цо предложениеха, батӀияб жо гуро, цо предложение хӀадурун те, хвамех отчет кьезе. КӀудияса я муфти, я муфтият, я гьезда сверухъги какал. ГьечӀелъул. 10 лъагӀел цебе гьадин букӀанил абун, 8 лъагӀел бачӀун гьадин букӀанин кколил абун, гьал жо рицун. Гьел хӀатӀулар хвали Аллагьас рахъун. КӀудиясул гьагъаб рагӀи гӀемер ракӀалде щола, рис абула, цо рохиниги бугилаха, отчет жеги цебе бугин абун. Гьелъ нилъецаги какиларо, гьеб мехалъ, гьез жидецаго жаваб кье жидерго жо. Гъоз абулеб бугеб, гьагъа мажлисалда гьагъав Варанисов, Варанисов, нижеда рохал вуго, Варанисов хаву, гьеб нижеда сенниш кутакаб рохал вуго.